Uni Sorilam Constituency Bukhastini Rangamala Edisi Village Bisingono Khobjak Chorilam Amchaini Tripura Mothani ex Vice President Takhuk Bikram Debormani Hik Bukhu Kundolota Deborma Asomsa Ustok Mabai Chas Halo O Naithutok Sangchani Sakni Khurini Logisong Tai Busabutui Takhuk Bukhukno Yakare Thangnani Nangkha Akok tumano khanawoi Chorilam Amchaini Tripura Motha Block President Buddho Deborma Krishna Deborma tei Rangamala Amchaini Vice President Bosonto Deborma no khoboi tei kubuni akonchong thangai bukho kunjolotani paithakni nairokmungno nairogoi laijawo apatimano tei belai kha kamjakmani bisingtei takhok Buddho Deborma tamo kok kesar khanainai di chini kubui kok tibini mangphiliwo Sini Takhok Bikram Deborma Tripura Motha sini Choilam Kendroni Vice President ex Vice President Boni Bihik Madam Kunjolota Deborma Me Atumsa Sogninai Boni Langma Chokha Boni Bagi Khanawoi Sengtinoro Phai Sokajak Tai Boni Nukhungo Seng Songo Belano Janoga Bo Khoroksa sini Tripura Motha ni Khoroksa Active Warriors Boni Nukhungo Mahike Khoroksa Borok Kamai Thangmani Boni Hik Sini Buddhas komiyo sini khoroksa bukhuk komi mani hai kalayo boni bagai bo boni nukhungo boni chrai chala khorokni tongna tai boni busajak masa boni bihi yakari kalang thangka bono boni bagai seng Tripura Motha tai bubagara nengene boni nukhung phaine seng dini blaikano khadu khunango tai boni nukhungni pase seng Tripura Motha tai bubagara tongnai agami dino boni bihikni je kono condolence ni byaparo sengobo seng bibachona khaine tai Sengwan suku borok tu asake thanya nango mo hainung khana boni nukhungo bo ishwar ba kaitu nangja bine tini bon bihim langma chokha boni magai se belai khana dukhu nango bo khawa mukti kalayo tamni himale bo khoroksa ei eto to boyes mi akho 50 plus bo hai nukhungo khoroksa boyes jori big thija khanke joto saimano aboni feelings bahiyang tamni himale te kisa boyes ngi boni big thija khanke bo tini o boyes randangan kogya boni magai ishwar ni lila Kaitu nila tam khaini sat bon bagai tini sengoro phai sokajak tai boni nukhungni borokno ni pase sing tongnai agami dino tini bo tongo khana bo tongnai agami future bo sing tongnai mo rongmala bisi koi number 1 honda 2 number 1 tini ane logi tongo sini ei o bisi ni chairperson sini Da Bosonto tai sini ei member tongo Da Rasmoni tongo tai sini block ni member Dinesh tongo tai sini YTM leaders Budrai tongo Krishna tongo omage Moti tongo sing joto tini oro phai thangsa ka sing tini oro phai ne tini bono ojaga sing song bidan jano phaja bele hamne